Azul fell-awen. Ad nqeṣṣret akka ciṭuḥ ma tebɣam. Azul d aḥmayan akk wigad aɣ-d-ittabaɛen. Nekkni tout est spontané. Cukkeɣ nettwazdeɣ. Wellah aytma tura tout est spontané. Ur nezmir ara ad nexdem lḥaǧa s winat. Akken i s-qqaren ass-agi ad tt-newwet s pastis ass-agi. Ah, yiwen pastis ad nwali tiziri ad ɣ-d-twali. Yiwen pastis. Yiwen pastis kan akka de Marseille. Ad neslim akk ɣef ṣḥab Marseille, ɣef Iqbayliyen akk yellan di Marseille. Yiwen pastis akkagi. Akka, ad ken-id-nesseɣfel ciṭuḥ, ad tettum akk cwiya lhemm, ad tettum cwiya l'Algérie, ad tettum cwiya le gouvernement, ad tettum cwiya times. Neẓra belli tekker akk partout. S-iniɣ i warrac n Ccerfa akk, s-iniɣ ḥadret iman-nwen. S-iniɣ aql-aɣ yid-wen, solidaire avec vous. Ma yella wacu teḥwaǧem, ansi-yi. Ulamek, xas teḥwaǧem lḥaǧa ur nezmir ara. Obligé ad nɛeddi ɣef le ministère d'Algérie. Obligé ad nɛeddi syin-a. Donc, syin akk i warrac n Ccerfa. Ẓriɣ belli il y a beaucoup de, di Ccerfa n Behlul, surtout aṭas i yeperdin tikeryas, d lexlawi, d tizemrin. Sincèrement, c'est incroyable, c'est incroyable. At Wasif, Agni Ufuru, ad s-iniɣ daɣen takit, on est désolé, d acu ara nexdem? Ah? Acu ara nexdem? Mi ara ntabaɛ lhemm, ad d-nawi lhemm. Mi ara ntabaɛ aɛerbub, acu ad d-tawiḍ? Tawiḍ lhemm. Ma tettabaɛeḍ ineslem, ad d-tawiḍ times. D aya ara d-tawiḍ ar uɛerbub. La Kabylie est en feu, ay atmaten. Ah, moi, je chante parce que la Kabylie est en feu. Oui, d ṣṣeḥ. Ǧǧa-k bloqué, akin, kkseɣ akin, ma kečč ay d-imlen d acu ara xedmeɣ. Ur ẓriɣ ara keččini d acu akka txeddmeḍ. D acu txeddmeḍ akka, a winnat? Tettɣamaḍ deg uxxam, ad tafeḍ ur teffiɣeḍ ara même pas. Toi, tu chantes. Mazal ur bdiɣ ara leɣna, a mmi. Je chante pas pour l'instant. Rǧu tura ad bduɣ leɣna, ini toi, tu chantes. Je chante pas. Pour l'instant, j'ai pas chanté. Ay azger, yerna weɣyul. Donc, Agni Ufuru, At Wasif irkelli, Asi Yusef, Ǧahennam Micli akk waqil tekker akk diɣent, un peu partout, deg Uɣrib, deg Fiɣa, tekker mliḥ, mliḥ tmes. Donc, wigi d-yettfilmin akka ɣ-d-ssefhamen, axaṭer llan wiyaḍ ad yeṭṭef aportable ad d-yettfilmi, wala ma neẓra même pas, ça veut pas dire ma teẓriḍ keččini, aql-ak Ibubrun, medden akk ẓran Ibubrun i telliḍ. Ur ẓrin ara medden Ibubrun i telliḍ. Ini-d, ini-d, kteb-d, ini-d, hḍer-d, ini-d, voilà, attan tekker tmes di Friḥa, tekker tmes deg umkan flan. Ttwaliɣ lɛibad, des fois ttdiguti-yaɣ mi ara ttebɛeɣ, ad d-isken yiwen times, attan ihi tekker tmes, tmes, attan ihi tekker tmes, ad tekker tmes. Anda? A ddin n Ṛebb, ini-aɣ-id anda. Voilà. Acku tura, nekkni aql-aɣ nruḥ-d justement bac akken ad nesseɣfel ciṭuḥ lɣaci, ad kksen cwiya lxiq. Wiyaḍ ara ɣ-ttprovokin. Tu passes ton temps, tu passes, ccah, je passe mon temps. Ccah, aql-i di Fransa. Ccah, akken i xedmeɣ ayen i yi-ɛeǧben. Ccah, ma ur tebɣiḍ ara, ruḥ xdem am nekkini. Di Buɣni ak-qqaren, diɣ Ɛli Harun ak-iqqar, même di Buɣni tekker tmes. Un peu partout. Voilà. Ak-qqaren un peu partout, tekker akk, même di Buɣni, Larebɛa n At Yiraten, ak-qqaren tekker. Voilà. Donc, le pouvoir algérien ara yesserɣay, awa, nekki xedmeɣ-d un live zgelli, justement, ɣef annect-agi, neɛya la transparence, ilaq ad nɛeddi-t. Ilaq les actions tura, ilaq ad nxedmet kra les actions, anda, a xuya, ilaq ad d-nekkret, ad d-nekkret, ad nemɛawanet, ad d-nnadit abɛaḍ les pays aɣ-iɛawnen, ula d nekkni, ilaq ad norganizi iman-nneɣ. Mačči Fransa, uca yellan, nessufeɣ-itt, Aɛraben, Fransa i d-iruḥen s les chars, nessufeɣ-itt, Iɛerbuben am wigi Tebboune, aṭeḥḥan i d-iruḥen s welɣem, ur ten-nessufuɣ ara. Ad ten-nessufeɣ, ad nessufeɣ ddin Ṛebbi-ines. Ad nessufeɣ Ṛebbi-ines. Oui, ad nessufeɣ Ṛebbi n baba-s. Voilà, juste kan akka nqeṣṣer ciṭuḥ. Voilà, Iɛeẓẓugen ak-qqaren partout, partout tekker akk tmes akk. C'est voulu. Ilula Umalu, ak-qqaren même Ilula Umalu. Chalet. Oh, Chalet, yerɣa Chalet, Chalet Ddin Muḥemmed. D ayen i ḥemmleɣ akk, Chalet-nni akk. Tkun Chalet i k-qqaren, terɣa diɣent. Ils ont mis le feu à notre paradis. Oui, sserɣen lǧennet. Sserɣen lǧennet, Iɛerbuben d ayagi d ccɣel-nsen. Inselmen d ayagi d ccɣel-nsen. Ala times, ala la destruction. Rwin-aɣ, rwin-aɣ, skerhen-aɣ lḥayat-nneɣ. Wallah. Ad nettru ɣef wayen iɛeddan. Ikellex-aɣ ifuk zzman. Amkan-iw. Amkan-iw ar wid yefnan. Ad nnuba-nneɣ tewweḍ-d lawan. Yejreḥ wul-iw. Yejreḥ wul-iw ur yuksan. Ula d imeṭṭawen kfan. Ɛerqen wussan d wuḍan, ccama di mkul amkan. Ulac d acu i ɣ-d-yeggran. Ad nessaram, ad nessaram akka i ɣ-d-nnan. Ancab ur d-iwwiḍ lawan. Ancab ur d-iwwiḍ lawan. Ggran-aɣ-id yir wussan. Nger-d nnehta s wurfan. Uk! Nger-d nnehta s wurfan. Leɛtab. Leɛtab rnu-yas, leɛtab rnu-yas lemḥan. Ma d qeḍɛeɣ wid i yi-ǧǧan, ma d qeḍɛeɣ wid i yi-ǧǧan, anda rekḍeɣ d asennan, anda rekḍeɣ d asennan, amek ara qeḍɛeɣ wid i yi-ǧǧan? Eh oui. Akka i d aqbayli. Ak qqaren Iflisen, Tigzirt, un peu partout, sserɣayen. Walaɣ zgelli, justement, winat, Ɣanu Décor, ixdem-d akkagi ciṭuḥ ɣef Iflisen diɣen takit. Bgayet diɣen takit qqaren tekker. Sserɣayen-aɣ, sserɣayen-aɣ, bɣan ad aɣ-ččen lmerḍ. Tebboune d aya, d aya i d ccɣel-nsen. Les projets politiques de Tebboune, du gouvernement algérien, c'est la Kabylie. Amek ara sseɣliɣ JSK? Amek ara ɛerrbeɣ Iqbayliyen? Wagi d apruji-nsen, ah. Wagi sɛan apruji-nsen deg uqerruy-nsen. Amek ara bnuɣ leǧwameɛ i tmurt taqbaylit? Ulac tinna, ad ḥuddeɣ aqbayli, ad s-d-rreɣ tameslayt-is, ad sbeddeɣ aqbayli, parce que d netta i d ṣṣeḥ. C'est lui. On est le pilier de l'Afrique du Nord. Bla Rebbi-nwen, ma tzemrem ad ɣ-tesseɣlim. Nekkni d apilier, on est des piliers de l'Afrique du Nord. Ad ini s-nniɣ i ukabičču aṭeḥḥan, wa yettcebbiḥ, yettɛelli, yesseɛlay di leqraya. Twalam akk widak ixeddmen akk i télévision algérienne, meɣribiya neɣ i TV4. Wa yettcebbiḥ, yettɛelli takravat, costume. Wa yesseɛlay di leqraya. Acu leqraya, ya? Taɛrabt d leqraya. Ṭṭeẓ! Deg uxxam-is, yekker ujeǧǧiḍ. Nnekwa ur tt-yesɛi ara. D nnekwa ur tt-yesɛi ara. La carte d'identité. D aqbayli wagi, ah? Ur s taɛrabt i yettɛici. Yečča aɣrum-is, ah. Yečča aɣrum n warraw-is. Yečča aɣrum n warraw n warraw-is. Yečča aɣrum n lǧiran-is. Wa s taɛrabt i yettɛici. D aqbayli yerna yezha. Awet-as ad tekker tura. Haya Kamal terwiḥ. Ha, acu txedmeḍ? Semman-as Sid Ɛli. Si Karim. Ha, ẓer amek ara s-semmi. U yerna, netta Tefriqt Ugafa. Kan d lebɣi, semmin Masinisa, Jigurṭa, Acacna. Ih. A ccix kan i yettwali. Yerḥem baba-kum, mi ara d-tawiḍ ccix lǧameɛ, nabi maɛif, ar uplaṭu n tilivizyu. Ttraḥen-d yiẓẓan. Kem ara waliɣ ccix lǧameɛ, ttmektiɣ-d astenǧi. Astenǧi, luḍu, iẓẓan, les toilettes, les claquettes en plastique, ttraḥent-d yiẓẓan. Ih, ttmektiɣ ccix lǧameɛ. Ttawin-t-id ar plateau n tilivizyu. Imi tenna, ccix kan i yettwali, ay yettazzal ar Mekka, Madina, Lmunewwara, anda akken tenza yemma-s uẓuncar, anda akken tenza setti-s, jida-s, jeddi-s n jida-s, amek i qqaren akkenni, setti-s n setti-s, tenza uẓuncar di Mekka, d tin i yettwali uṭeḥḥan aqbayli, mmi-s n leḥram. Acu i yettmenni? Ad lǧennet. A tudert, issukkes-as-id. Tudert, issukkes-as-id. Ur yebɣi ara ad iɛic. Akabiču aṭeḥḥan aqbayli itabaɛen lislam. Ay yettu taqbaylit-nni. Yenker yemma-s. Anti d yemma-s? D Dihiya. Yenker-itt. Yenker-itt, ih. Mmi-s n leḥram. Salopard afuḥan. Kabiču aṭeḥḥan. Salopard afuḥan. Kabiču aṭeḥḥan. Yenker yemma-s. Anti d yemma-s? Dihiya. Anti i yuɣal? Ar Baxta. Oh! Ibeddel Dihiya s Baxta. Iba yemma-s d Baxta. Uqbayli aṭeḥḥan, abaṭar, afuḥan, yemma-s d Baxta. Ba, ba, ba. Yugi amezruy-nni. Acu d amezruy-agi diɣ? Acu d amezruy? Tarix. Ad truḥeḍ ɣer lakul, ad tafeḍ 90 pages ɣef Abu Yeɛqub, ɣef Ṛṛasul Muḥemmed, ṣella Llahu ɛalayhi, iẓẓan wa sellem. Ad tafeḍ Sidna Ɛli, ad tafeḍ Sidna Ɛetman, Abu Yeɛqub, Abu Fernas. Meɛna, ulac Masinisa, ulac Cacnaq, yiwet la page kan i yellan. Akk di lakul. 22 sna n lakul, snat tewriqin n Cacnaq, snat tewriqin n Jugurṭa, tawriqt d nnefs n Takfarinas, nnefs n tewriqt n Mustanabal, Aksil inɣan, ikksen aqerru i Ɛuqba, ulac-it akk di lakul. D axabit! Oh, bien sûr, d axabit. Ayɣer? Yenɣa Ɛuqba. Ah oui, i Ɛuqba d acu yexdem? Ay a ddin n Ṛebbi. Akka i k-iqqar Lwennas Meɛtub, sliɣ-as ussan-agi iɛeddan, ad tt-iḥekku lxebz i ubuyun. Ad tawaɣit. Yettu taqbaylit-nni, yenker yemma-s Dihya, yugi amezruy-nni, baba-s d Masinisa. Yettu-ten. Ay aqbayli bla nnekwa, ini-yi-d d acu i k-yuɣen. Ad k-yeɛfu Rebbi a Ɛetmani. Ay aqbayli bla nnekwa. D acu i yettnadi uqbayli ineslem? Uṭḥan! Yettnadi ṭṭlam, lmut, i tafat? Ulac tafat. Ulac tafat i uqbayli. Iḥemmel ṭṭlam, iḥemmel ṭṭlam. Mer yettaf di cellule ara yeqqim. Aw. Ayen? Akkagi i s-d-yeǧǧa Ɛuqba. Wagi d abrid n Ɛuqba. Ah oui. Mmektaɣ-d ussan-nni, mmektaɣ-d ussan-nni, asenduq-nni n yemma. Ay asenduq n teslit. Ay asenduq n teslit, amek akken i k-gan wussan? Agus d lfuḍa n zzit, Mmektaɣ-d ussan-nni, asenduq-nni n yemma. Oh là là là. Tirugza d nnif-nni. Tirugza d nnif-nni. Abernus-nni n baba. Abernus-nni n baba. Ih. Abernus-nni n baba. Ruḥ ay aɛrab aḥraymi. Ruḥ ay aɛrab aḥraymi. Wa nekkini wallah ur k-bɣiɣ ara. Ruḥ ay aɛrab aḥraymi, ma d nekk ur k-bɣiɣ ara. Ad waliɣ tura, xaṭer aṭas i ttblukiɣ dagi. Ad nblukiɣ. Aǧ ad k-blokiɣ. Ruḥ ar yemma-k ad tɣenniḍ neɣ ad tecnuḍ. Kun ur d-nusi ara necnu, nusa-d. Nekkni nusa-d ad nqeṣṣer ciṭuḥ d Yeqbayliyen, ad ten-nesseɣfel, bac akkenni ad ttun cwiya lehmum, nusa-d ad nehder yid-sen. Ur d-nusi ara ad nezhu neɣ ad nefreḥ. Ad twaliḍ anyir-iw yezga yekres. Deg wasmi tettnak la Kabylie, nettnak ula d nekkni. Voilà. La Kabylie terɣa, ay atmaten, ara wen-qqaren akk les jeunes-agi d-ittwalin. La Kabylie attan deg winat Ɛmer Ḥuḥac, dɣa ma d keččini, niqal ad k-blokiɣ. Ma maɛlic, puisque s taɛrabt i d-tuxmeḍ. D ṣṣeḥ. La Kabylie est en train de brûler. Ara wen-qqareɣ, yyaw ad nxedmet lgirra, tugim. Acu ara wen-xedmeɣ nekkini? Bɣiɣ ad nxedmet lgirra, wala bɣiɣ. A win ineggzen lkaf. A win ineggzen lkaf, s wadda d acu ara tafeḍ? Ma d-teqqleḍ fell-ak ifaz, ma d-terseḍ neɣ ad tbeddeḍ. A win yewwḍen ar zdat, ar deffir ma d-tuɣaleḍ. A win ay yugin tafat. D ṭṭlam. D ṭṭlam ara d-temmagreḍ. A win ay yugin tafat, d ṭṭlam ara d-temmagreḍ. Ayen akk iɛeddan, cfiɣ amzun d iḍelli. Lḥif d lemḥan, mazal ad teddun yid-i. Tafat-iw yeddel-itt ṭṭlam, ul-iw mazal yessaram. Ar melmi, ar melmi, ar melmi, ar melmi a ddin Ṛebbi? Lḥila n ṣṣber yellan tenfel di lawan, ulac d acu d-yeqqimen. Ad ttruɣ ɣef temẓi iɛeddan, d targit di lemḥan. Ad ttruɣ ɣef temẓi iɛeddan, d targit di lemnam. D ccama, d ccama. D acu akka i d-yewwi usirem? Seg imeṭṭi jerḥent wallen, ddreɣlent dayen. Ar melmi? Seg imeṭṭi jerḥent wallen, ddreɣlent dayen. Ar melmi? Ar melmi? Ɛebbaɣ akk ayen ẓẓayen, ifadden kkawen, nekk d aqbayli. Ar melmi? Ar melmi? Ibeɛn kker tura. Berka imeṭṭawen. Ifadden llan, ur ttkkawen ara, ur kkawen. Nedda ḥafi. Dayen, nɛebba, mebla tineqqalin, mebla tabarda. Tura dayen. Meɛna, nekkini, Ḥmed Aberkan, temɣer telli-d ifassen, yeɛẓeg wi sellen, ugadeɣ ula d nekkini. Ul-iw d lebɣi-w d aɛdawen. Ul d lebɣi-w d aɛdawen. Muḥal mlalen. Ha ttmuquleɣ s igenni. Allahu akbar, a Ṛebbi efk-iyi, Allah, d iẓẓan ara k-id-yefk. A Ḥmed Aberkan, ad txedmeḍ. Cemmer iɣallen, tcerweḍ tid imerɣen, ma tebɣiḍ ad takiḍ, ad tiliḍ gar yergazen. Acḥal ay ddiɣ ḥafi, agris n cctawi, ṭṭlam yeɣli-d yeddel-iyi. Ṣaḥa ya Ṛebbi, ar melmi, ar melmi, ar melmi? Voilà, donc mačči d leɣni i d-ruḥeɣ ad ɣenniɣ. Ruḥeɣ-d juste ad wen-d-iniɣ ayagi d-nniɣ akka. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu ḥennu fell-awen.